makakapatay itong mihok na to. Plus 7 lang gamit mo. Boy, record nyo boy, mga nagpapa-MMR boy. Ano mga sinamahan nga MMR? Sige, hindi tayo makipagkandi yan boy. Ano mo? Ang galing. Boring yun. Wala akong mabugbog yung mga yan. Parang ito. Alam ko marami dyan ang nanonood. Nakakuluin nyo yan, par. Pwede pero sa tamang paraan. Huwag ka nang umasang Wait, CCT oh. For destroyer. Sama ba si Luciano? Sabi ni Gap ako ng TW, bumalik daw oh. Ako yun eh. Naklik ko sa baba. Walang may gamit ng spicy ba? Akin na baka kumurahin at putang ng Garp eh. Kaya na baka ako yung mga pagmumurahin ng ayop eh. Sila ente no? Ano ba? Pag-unfriend, pinaproblema mo. Wala mo i-unfriend ka nila. Pero talaga, mo ilipat yung FS mo dito eh. Nakinan ko yung chips, so ang tagal-tagal ng ano yan ah. Nagra no? Hindi ka makamove on, puking yun ang mga ano yan, kasama mo mga bading. Nakalipat ka na nga sa porta sa lahat-lahat. Sa SG, di ka makalipat. Dala chips, lipat mo na yun. Boy, SP kayo boy, SP kayo, SP mamaya. Ako nila kung mag-unfriend nila kung wala sila sa atin niya mo. Ikaw nga, di ka pa nalipat, tagal na sinasabi. Lipat na yan. Lipat na yan. O yan, nabilis Yan yun. ang pala yung effect ko eh. Kaya kanina pa siya nandito. Hindi na nagsasalita. Dumigamit itong call. Pag naiwan ka boy, wala si Siya na, mabilis galaw na ito. SP. SP na kayo boy, SP na kayo, SP. Ability, boy. Wala pa blouse Ability, boy. Tayo holder sa nga, tayo holder. Tapak mid boy, tapak mid. Try na sa labas boy. Ang ina niyo, umalis kayo dyan. Ito lang, mid lang boy. Mid pa. Tapak mid boy. Ano mo ah? Hindi ako pala. Namatay. Boy, BT boy, nasa gitna boy. Tapakel. Tapakel kayo boy, tapakel. Tama ka ng 6 to. Ayop ka. 3, 2, 1, patakel. Patok. Ay gago ka Garp! Binigay pa sa CD mo, hayop ka. Balikan pa ako. 5, 4, 3, 2. Wala ka, lubog na boy, lubog. Sa makro ko boy, lubog. Harapan nyo yung lulubog boy. Harapan nyo. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, lubog. Patok kayo namatay boy. Tira pa boy. Patok kayo namatay. Patok kayo. Right. Timing mo Pagel, kukumboy kayo, nasa gitna, ayun na! Patok boy, patok kayo. Sige mate. Tumang grupo. 3, 2, 1, tara pamit boy, pamit. Takbo na boy, takbo na. Nag-eluloy tinga sa likod ah. Hindi nagsasalita yung mga kami. Balik. Babangag dyan boy, babangag dyan. Tutulak na nag-check sa kanila. Ako ko mga yan. Pala na lang malaman, malunod kahit lead ka. 3, 2, 1, harap, pala, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Kalatan nyo rin boy, patok kayo namatay. Sa likod ko, madami oh. Patok kayo namatay. Kompres na makro boy, Open. Wala. Sige MX, patok ko.
Ito lang. Pag-drop pa. Okay, 200 pamit na boy. Pamit. Pag pumalat sila boy, bukaan nyo rin boy. Ano? Buka, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Ina yung ano? Up, palag, 6, up, palag, 7. Up, Gago. palag, iwanan nyo yung boy. Tapakel. Akin yung pumasok. Oy shit. Sino ba ban? Boy? Tapakel. Try nyo nasa labas. Pipinit, bro. Iko. Tapakel, backpoint kayo boy, backpoint. Pipinit, babang sensyon. Yan, dito patokan na boy, patokan mo na boy. Backpoint kayo boy. Ito mo na boy, pull back mo na boy. Okay, mate. 3, 2, 1, tara pamit. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4. Sabi, up. Lubugin nyo boy, lubog nyo boy. Tapos kayo, tapakel. Abang yan, boy. Nasa loob. Huwag kayo magtakuhan na parang itik. Palagay nyo na boy, kasi takbo nyo boy. MDNF ah. Dami, putang ina. Okay na, tapakel. Tapakel. 3, 2, 1, pasok. Okay, balata mo. Kung kaya mo akong patayin, bobo. 7, 6, dito lang. 5, 4, sige image. 3, ito lang. Wala pa kami image, wait lang, ito lang. Grass MP ah. 7, 6, abati tayo, 5. Kanan, 3, 2, 1, kanan. Kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Harap likod, harap likod. Likod niya, CS. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, palag, 8, up. Balik kayo boy, balik. Pasok kayo ng matay boy, spot kayo, spot. Push kayo, wala mo na papasok boy. Kapag pumasok boy, tapa kayo. Mid MP ah. Mid MP. Tapos muna boy, mga namatay boy, nabuhay boy. Tapos muna Ang labas. dami dito. Labas, pasok kayo, pasok. Okay. Lang. Manipis lang kami boy, ito lang muna boy. Meron na sa gitna ah. 3, dito lang. Kailangan sila no? Tayo pa! Okay lang, kailangan. 3, 2, 1, harap, buka lang, walang sa bandi boy, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, palag po boy, isa pa, ready 1. Up, harap, 2, pasok kayo naman tayo, 3, up, 4, up, palag, pasok kayo naman tayo, spot. Macro ko boy, macro. Dumingin tayo sa macro boy, dikit na. 4, 3, sige mate, 2. Ito lang. Harapan nyo lang boy, harap. Kaliwat ka ng harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up. Wala mo na papasok boy, palag boy. Palag boy, wala mo. May ulang ako, Okay. kakakit. Napakael. Patay ka, diba? Kakakit. Tapakael. El. Dala nyo nasa labas ha, Tapakael. Lelo. PMPD El. 3, 2, 1, pasok El. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3,
2, kalat lang, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok kayo namatay, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, pasok kayo namatay, pasok kayo. Pasok kayo boy. Pasok kayo. Laruin nyo yung bilog boy, laruin nyo yung bilog. Pasok kayo. Pasok kayo. Bilang ako ha. 3, 2, 1, labas. Labas kayo, labas. Labas lahat boy, labas. Tama kayo. Bilang bago dito dito, Sky. Mga patay ko. Tama kayo. Kaya kasi talagang ganito dito. Oo. Pasok kayo. Pasok muna. Sige, pasok ko sa bill. Dito muna, pasok muna. Madami, pasok ko madami. Pabili ako, pabili. Tapo na ako. 3, atras, dito atras, ako yung baboy, atras, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, atras dito boy, atras, pasok nito naman kayo boy, pasok kayo. Okay, balik dito. Relax eh. Wala, harapan nyo boy, dito lang. Ayan, harap na boy, harap. Atras, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8. Pasok kayo namatay boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Pasok kayo namatay boy. Pero mga karapinters. Pasok kayo. 3, 2, 1, labas kayo, labas kayo lahat boy, labas. Putang ina mo, naglaban naman ako doon. Ano po yung dami kong pinagawa lang namamatay? Tapakay lang boy, tapakay. L, tapakay. 3, 2, 1, pasok kayo. Pasok. Kulang nakatatlo po. Ito kayo mate, lubugin nyo kagad boy. 4, 3, lubog, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, lubog, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, halag, lubog na dito boy, sa akin na boy, spot na boy, balik spot na boy, hindi kayo mate. Sabihin nga ako, pass mo. CD ko ng chips. Ano boy, hindi kayo mate. Wala muna boy, dito muna boy. Wala. Kaya ko na, pa-up na ako. 3, 2, 1, harap ka na. Harap lang, walang lulubog boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, balag, 9, up, likod pa mga burat, likod pa, balag, pasok boy, pasok kayo namatay boy, Naka-up na lang sa akin. pasok kayo namatay, hindi sa akin, magkuhan ka lang sa bin, pasok kayo boy, Nagugigil niya sa likod niya, seal lang. pasok kayo boy, spot, pasok kayo, 5, 4, 3, 2, yes, read nga ako. Dito lang. Harapan nyo lang boy, harapan nyo lang. 3, 2, 1, piti kayo may. 3, 2, 1, tara lubog na harap, ready 1. Up, Yung glow, nag-iwan, hindi nyo pinamis. 3, up, 4, up, lubog, 5, up, lubog, 6, up, marami sa likod. Lubugin nyo boy, lubog. Lubog. O, bilog lang kayo boy. Bilog lang. 7, 6, 5. Balik spot. Pasok kayo naman tayo, balik spot. Macro boy, macro. Pag-extribute nga. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palag. Harap palikod sa para ready 1. Up, 2, up, likod, 3, up, half down, 4, up,
5 up, 8 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, palag. Alam mo, lagi kita papalagang kahit pautings ako. Alam mo na papasok, boy. Tapakel. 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 L. Sa'yo na di sa akin. L. 3, 2, 1, pasok, L. Pasok. 7. 6. 5. Abans tayo ako. Lubog pala, lubog na likod, lubog. Harap. 1. Up 2. Up 3. Up 4. Up pala, boy. 5. Up. Sige, 6. Up. 7. Up. 8. Up. Labas na, boy, mga boy. Labas kayo, labas. Labas na, mga boy, labas. Tapakel. Tapak lang. Try nyo nga yung mga nasa labas po. Try nyo yung mga pinis na nasa labas. 3, wala muna. 3, 2, pasok eh. Pasok. Wala. 6, sige mate. 4, 2, 1. Harap lang. 3, 2, 1. Harap. 3, kinabahan dyan. Harap. 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap likod. Harap likod. Harap. 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. 6. Up. Palag. Patukel na matay, boy. Patukel. Palag buhay. Magbag ka sa akin. Palag pa. Harap. 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Laging munod eh. Up. Pasok kayo, balik spot boy. Pasok kayo, balik spot boy. Pasok kayo sa head. Hindi kayo kalaban, galing mag-hit. Pasok kayo. Ano hindi magiging magaling? Hindi pinapansin. Harapan nyo boy, harapan nyo lang boy. Harapan nyo lang. Pag-yes repeat nga ako. 3, 2, 1, pili kayo mate. Okay mate? 3, 2, 1, nabati na boy, lubog na kayo doon boy, harap na duwan. Up, lubog, 2. Up, 3. Up. 3, 2, 1, atras ulit boy, atras. Atras kayo boy, balik spot. Tulong boy, pag-yes repeat ako. Three, 2, 1, tara pamit. Pamit. Diretso na to boy ha. To. Harap sa makapal. Ready 1. Up, makapal. 2. Up. 3. Up. 4. Up, palag. 5. Up. 6. Up. 7. Up, palag. Hanggang bilog ng mid boy. Hanggang bilog ng mid. Likod LP. Ito lang, spot lang boy, harapin mo likod, spot lang. Harap likod, harap. Ready 1. Up. Ay, tumigil ako. 2. Up, palag. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up, palag. 7. Up. 8. Up, palag. Balik spot boy, pasok nyo sa matay. Balik macro boy, tingin macro, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up, palag. 6. Up. 7. Up, palag. Sa paharap. Ready 1. Up. Pasok nyo na matay boy, balik spot boy. Balik spot, patayin nyo nasa spot oh. 4 na piraso lang yan. Balik spot boy. Balik spot, palagan nyo. Bilog lang muna yung pumasok boy, bilog lang yung pumasok. Bilog lang yung mga pumasok boy, bilog lang. Pasok din boy, bilog lang yung mga pumasok. Ito lang, mid lang boy. Balik na yung mga buhay pa, balik na bilog. Hindi na wala ng iyo. Putang ina. 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, wala mo na papasok ka, 3. Up, palagay nyo lang sa bilog, 4. Up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, 3, 2, 1, balik bilog, labas. Labas, wala mo na papasok. Labas, tapak mid.
Labas, tapak mid. Mapaunan man ang sima ka. Tapak mid. Mapaunan ng sipa 3, 2, 1, pasok mid. Pasok, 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 pasok. Lagi may nagkasukutan. Mabaylan sa 8, likuran. 7, 6, 5, itigay mid. 4, 3, lubog. 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, lubog. 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag. Burat. Safe skating boy, safe skating. Safe skating, harap, ready 1. Up, 2, up. Skating boy, pasok mid na matay boy, pasok mid na matay. Spat na boy, spat na, makro ko na boy. Bago, pa-L na kayo. Par na kayo. Dito lang, makro ko boy. Tigay mage. Tigay mage. Pag may lumubog boy, sa lubungin nyo nga boy. Kaliwa. Likod. Harap, red 1. Up, sorry boy, 2. Up, 3. Up, harap pa boy, 5. Up, 6. Up, dito lang boy, pasok mid na matay boy. Pasok mid, 3. 2, 1, tara, lubog bilog, makro pa boy, lubog bilog, harap, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, pasok mo na matay, balik spot boy, makro ko boy, makro. Makro ko boy, makro ko. Pasok mid, bihira boy, dagdag na sakit boy. 3, walang. 3, 2, 1, harap, bilog, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, wala mo na papasok ha. Palag buhay, tapak mid. Palag buhay, tapak mid. Tapak mid. Labas na boy, pag di kaya ka boy. Tapak mid. Utang na nagagawa. Pasok mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5. Kanan tayo, 4. Kanan, 3. 2, kanan. Harap, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, harap likod. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, palag, 5. Up, 6. Up, marami pang buhay. Palag. Tapak lang mid boy, tapak mid. Pinakatamak na ako, poke lang nila. Hindi na ako nag-e-enjoy sa ginagawa ko. Tapak mid. Tapak mid. Try nyo nasa labas boy, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Dito lang bilog boy. Bilog lang. Sige mate. Bilog lang. Kalawat kanan boy. Kalawat kanan. Walang lalabas boy. Kalawat kanan. Harapan nyo lalabas ng bilog boy. Kalawat kanan. Harap 3, bilog 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, palag. Saka boy, tutok mid, harap, red 1. Up, wala mo na kapasok ka, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, labas na kayo boy, labas. Pag-ibig tayo tapak mid. Sino nag-iisip sa akin boy? Yung Raven. Nasaan yung Raven? Yung Raven, nabuwan din, no? Dano rin. Tapak mid muna boy, tapak mid. Nahin nasa labas. Kami nabuwan boy, nasa nerf. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, kaliwat kanan, 5. Kaliwat kanan, 4. Walang lalabas, 3. Harap, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, palap, 5. Up, 6. Up. Wala mo na lalabas. 3, sabay-sabay tayo, tingin macro. 3, 2, 1, trapez skating, kaliwa, harap, red 1. Up, 2. Up, 3. Yung mga Up, na yan sa gitna. 4. Up, 5. Up, 6. Up, palap, balik likod, harap, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, palap, 5. Up, 6. Up. Balik spot boy, balik spot.
Makro ko na, boy. Bigyan niya ang area, boy. Sabihin na yun. Balik spot, boy. Balik spot. Balik spot. Pili kayo, mate. Git. Harap. Harap, buka, harap. Harap, buka. Harap, buka. Harap lang. Walang lulubog, boy. 3, 2, 1. Tara, lubog. Lubog. Harap, reduan. Up. 2. Up. 3. Tingnan mo yung load, Up. yung mic. 4. Up. 5. Up. Nakakapag-iw 6. na. Up. 7. Up. 8. Up. Harap. 9. Up. 10. Up. Palap. Harap pa mga burat. Harap pa mga burat. Reduan. Up. Pasok dito na tayo ito. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Balik spot. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pulas oh. Tara, Chief. Huwag ka na bibitaw, Chief. Atras, tingin macro boy. Atras konti. Atras. 3, 2, 1. Nakit kaliwang hagdan. Nakit kaliwang hagdan. Si Kelo, gitna. Wala harap. Hindi ko 2. Up. mabihin. 2. Up. Sorry boy. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. Wala mo na papasok. Palag. Red 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Mga kalabas boy. Labas na. Tapak mid. Tapak mid. Ano pinang-miss yan? Tapak mid. Pag hindi miss tinira ko, di abot. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Try na sa labas boy. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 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 8, 7, bigay may 6, 5, 4, 3, 2, tara pa kaliwa, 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 harap, kaliwa, harap, harap, kaliwa, gitna, harap, Edward, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, malag, sa par, Edward, up, 2, up, 3, up, 4, up, balik ispat boy, balik na, balik na, balik na, tingin macro boy, pasok mid na matay, pasok mid na matay, tingin second MA, pasok mid na matay, tulang boy, kanan na tayo, balik na, macro boy, macro, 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 tingin, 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 pamit tayo malikuran boy, bukahan nyo boy ha, harap, buka, reduan, up 2, up 3, up 4, up, palak, up, ubus yan, atras konti, atras konti, atras, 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 harap ang MP, harap, reduan, up 2, up 3, up 4, up 5, up 6, up 7, up 8, up 9, up, palag, 10, up, wala mo na papasok boy, wala mo na papasok, tapak mid na matay, labang pa yung boy, pag may buhay, labang pa, tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid, mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok, pasok mid, dito lang muna, pasok mid, sige mate, try nyo muna nasa gitna boy, okay na, 3, 2, 1, pakanan, kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, harap malikod, harap, likod, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, harap, harap, ready 1, up, 2, up, Yung yan, napakagaling naman. up 4, up 5, up 6, palab pa boy, palab, hindi na mo, ang kunat to, hindi naman ako makapatay, tapak mid, tapak mo na mid boy, labas na yung mga boy, labas na kayo dyan, yan may story ko boy, naliliyo, tapak mid, mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 8, Tapos pinapindot ko pa yung lolo. 5, ito lang po, may GX boy ha, 3, 2, harap, 1, up, hitable na yan, 3, 2, 1, kanan, harap, red 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, palag, 6, up, 7, up,
8. Up. Okay, dun may Balik mga spot boy, balik spot na boy. Iwanan niyo isa boy. Balik spot boy, pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid na boy, harap ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Up, harap pa mid, harap pa mid, harap mid, harap mid. Harap mid, pasok mid na matay, harap, kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Up, 6. Up, wala mo na papasok boy. Masyado na magulo. Tapak mid, tapak mid. Tapak mid, ako yung Raven dito umalit. Tatagos talaga ako dun. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid, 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 tapak, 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 tapak. Tapak. Mid. Mid. Mid, 3 to 1, pasok mid. Pasok, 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 pasok. Lang, 7, 6, 5, 4. Kaliwat kanan nga boy, kaliwat kanan boy. Palaga natin ito nasa mid boy. Kaliwat kanan lang. 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Balag pa Phoenix boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Oh, tangin ang galing naman ng... Palag! Palag! Palagan nyo pa boy! Panalo pa kayo boy! Palag! Ready 1. Wala papasok. 2. Up. 3. Up. Labas ka boy! Labas na! Labas! Labas! Tapos mid. Ako yung friend, galing ng epis nila. Pag combo ko winikin ako, cancel. Dalawang weekend. Ako nakapantay na yung boy. Tapak mid. Tapak Galing mid. Mid. Parang Mid. epis natin for top mo. Mid. 3 to 1. Pasok mid. Pasok mid. Pasok. Pasok. Iisip pa kami. Cancelitin nyo. Hindi nyo pinapansin FS nila. Kung kami pinapansin kami ng mga nang-inter nila. 5. Mid. 4. Grabe kayo. 3. 2, abante, abante, harap kaliwat kanan, harap, ready 1. Up, scale 2, up, 3, Bueno, may napansin ng FS nila. up, Nag-aaway-aaway 5, tayo up, dito. lubog kayo ng skating boy. Lubog skating boy. Iwanan nyo ng iulang boy, panalo kayo boy, tapak mid. Tangin naman si Borta. Tapak mid, nasa labas boy. Pasok mid boy, nasa labas, pasok mid. Puro kay Peter. Pasok mid, pasok mid. Balik spot boy, balik spot, pasok mid. Pasok mid, balik Ang spot. hindi maabot. Gago. Balik spot boy, balik spot. Balik spot boy, balik spot. Balik spot. Yes, limit nga. Harap, harap lang ha, harap lang. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, balik spot, finish pa. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, wala mo na papasok doon. Palag boy, palag boy. Karte kayo boy, palag boy. Karte. Ako mo ka. Ang ina mo. RP, tayo mo. Samantala yun, Kaya ako na nawawala. Kapel, kapel, kapel. Kapel lang siya ka na. Kapel. Kailan siya online na? Wait lang boy, wait lang. Tapos na yun boy. Alert ako lang, alert ako. Susunod pa yung speed up, nasa labas pa tayo. Kapel, kapel. L. Para daw mabilis sila makapasok. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. Pasok, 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 pasok. 7. Yata napasok yung mga dalawa. 8, 5. Oh, baba tayo ah. 3, 2, 1, baba. Ito kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap palikod, harap, likod, harap. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap pa, isa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, walang papasok boy, tapak mid. Tapak mid. Okay na. Nagaya kayo kami ng place dun. Putang ina. Tapak R. R. Tapak R. R. 3 to 1. Pasok R. Pasok. Hindi na agad damage. Boy, kaliwa kayo dumaan boy ha. 3 to 1 tara baba. Kaliwa kayo boy. May diputa dyan boy. Baba. Recta siege boy. Recta siege. Recta.
ito ay hindi para sa mahina ang loob. Kahit di ka magdasali, makakapong lumuhod. Tatapalan mo lalo na kung mag-discarte ang iyong Boy, mamit boy, mamit makro ko boy, makro. Ito kayo mag-gamit sa baba ng mid boy. palagi merong Surap kayo. M sila tel, AM sila alpha. L, okay tayo boy, L. Tanga tayo lahat eh. Phoenix lang yan, top mid MP. Phoenix lang yan. Pakapal taas, pakapal. Ito pang image boy. Ram, pwede 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, alam, 7, up, para, pwede 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, spot boy, spot, pasok kayo naman tayo, kapalikod, sa paharap, pwede 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, pasok kayo naman tayo, pasok kayo. MP ah. Ito ko lang burat. Harap likod, burak na duwan. Up, 2, up, 3, up. Isa pa boy, dito lang boy, makro ko, atras kayo dito, makro ko. Harapan nyo pa boy, Phoenix boy. Harapan nyo pa Phoenix boy, nandiyan Phoenix. Phoenix Okay, lang harap, kaliwat ka na, harap na duwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, MP pa boy, likod, harap, lubog na kayo boy. Isa pa, harap na duwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up palagi, up, 9, up, 10, up. Kanya-kanya lang yan ang ira. Basta boy, tapakin. Tapakin. Huwag kang mag-aalala. Lagi mong tatandaan na walang makukulang. Basta, tapakin. Try nyo nasa labas boy, tapakin. Tapak ka mid boy, tapak mid. Sinasabi ng iba, Tapak mid. kunin mo ang nararapan sa'yo. Tapak mid. Diyan ka magiging masaya. Okay. Pasok ka mid boy, pasok mid. Ang tayo sa mid boy, ang tayo sa Sa mid. awit ng Pasok, paparating na pasok. hamon. Magiging Hindi mainit ko competitors lalo pa ito nito. kaya dapat mas malakas na ulit kaysa Pasok mid. Dito lang boy, dito lang. kahit di ka nagdasali ng pagkampang lumuhod. Sige mate, bababa tayo, sige mate. 3 to 1 sa baba. Baba. Diskarte ang iyong Harap kaliwa, harapan nyo nga muna itong mga burat mo ito. Pwede 1. Up. Baba na. Yung same. Teach boy, tingnan nyo teach boy, wala? Kaliwa, pel. Ay, ito, kapal sa baba, boy. Kapal sa baba, pwede kayo, mate. 3, 2, 1, tracket, boy. Kaya, Kaya, kaliwat kanan. Harap, kaliwa, reduan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Dito lang, boy. Atras kayo konti, boy. Huwag nyo susupin dyan, nandiyan pa Phoenix. Atras, dito, boy, spot black spot. Ito na, Phoenix, galing likod. Slide, nagbabaps. Harap, reduan. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Napakail naman Nagbabaps tayo. yun. Bobo, sorry. Pero Napakail nagbabaps. naman tayo. Napakail, mabilis na napakail. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, ito lang, 4, 3, lubog na kayo, lubog dito sa likod boy. Harapan nyo nasa below, harap, red 1, up, 2, up, 3, 2, 1, abante na boy, harap, red 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, saka harap, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palab, 9, up, 10, up, 11, up, palab, balik sa boy, pasok kayo namatay. Makro ko boy, makro. Sige, makro boy. Yung Raven pre, nagwawan. Nasaan ka Raven? Pasok kayo. Nakalikod. At pinakalikod natin. Yan, katabi mo na. Tabihan ka tayo. Ito sa makro ko Raven. Harap nyo lang ha. Harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Alas, 5. Up, lubugin nyo boy ang kambilog. Tapos na gusto lumabas boy, balat lang boy. Lubog ang kambilog. Panalo pa kayo boy eh. Lubog ang kambilog. Pasok kayo nga namatay boy, pasok kayo. Pasok kayo namatay boy, pasok kayo.
Pasok L. Pasok L. Pasok L. Bilog na kayo boy, bilog na kayo boy, bilog, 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 harap, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Ito lang bilog, bilog lang. Sige, mate. Gabi, Gabi. Bante mo yung bante, harap, red 1. Up. Bante, harap likod, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up, palag, 7, up, wala mo na papasok boy. Tapakel. Lagi may nakasuporta na babaylan sa likuran. Laging handa sa aling dumaparason yan para mas galingan. Para laro kung saan di ginada nakataya. Tapakel. Diba yung mga boy dyan boy? Bakit sino ka ba? Para Tapakel. atasan ng hamon ako'y babangon na ang tanging hinihigit na lang ay kung sino ako sa kahapon. 3, Pasolo 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5. Atras nga kayo boy, atras. 4. Atras, 3, pitin kayo mate. 2, harap, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Bilog lang boy. Ako, bante na, bante. Pa spot, balik spot boy. Balik spot. 3, 2, harap, red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Balik spot boy, balik spot. Pasok kayo namatay, balik spot. Pasok kayo namatay. Harap, red 1. Up, 2, up. Lulubog na kayo, 3, up, 4, up, 5, 6, up. Tapak lang L boy. Palag boy, tapak L. Okay, palag lang mga boy. Antayin ko kayo boy. We're in Tapak L. L. I figure out Tapak lang there's L, tapak L. a lot of ingredients that can help because Sige we're yun, hindi ko kwentuhan. on the plant circulation. And as 3, well as 2, 1, pasok L. Pasok. Hanapin ko lang kung sino. 8, 7, 6, tras, Cueva, 4, ready 1, up, try yung dito ball 2, up 3, up 4, up 5, dito lang. Gabi pa rin dito. PTK mate, kasalbuhan natin PTK mate, harap, ready 1, up 2, up 3, up, harap, isa pa, MP harap, ready 1, up 2, up 3, up 4, up 5, up, pas na boy, pasok kayo namatay. Pasok L. Pas mo na boy, spot. Pasok kayo namatay. Okay, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, balik spot boy, balik spot. Makapalpas spot oh. AB, sino pa? Wala na akong kasama rito. Balik spot boy. Umrat. Wala akong papasok boy. Wala akong papasok boy. Labas kayo dyan, labas kayo dyan. Sabay na akong papasok boy. Tapakel. L, 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, 4, bante, 3, bante na, 2, harap, red 1, up, bante, pakanan, harap, kanan, red 1, up, tornado ka muna, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap likod, harap likod, red 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Dito ba kayo marunong ng tornado boy? Tapakel namatay boy. Laban buhay. Tapakel namatay. Bakit ako kulat tong EPS nila? Doon. Oo, yung. Mga buhay naman din boy. Tapakel. Mataas yung si level ng EPS nila, pre. Tapakel. L. 3, 2, 1, pasok L. 9, 6, 7, dito lang, 6, atras, 5, atras, pinigay 3, 2, red 1, up, 2, up, 3, up, 3, 2, 1, kanan boy, kanan, harap, red 1,
up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, lubog, 6, up, 7, up, lubog ang hagdan, boy. Lubog ang hagdan. Harap na likod. Harap, Xavier, tsaka si ready 1. Up, 2, up, 3, up, panalo pa kayo dyan, 4, up, di sabay-sabay yan. Di sabay-sabay yan. Pasok kayo naman kayo, boy, pasok kayo. Pasok kayo, balik spot, boy, balik spot. Balik kayo sa spot, boy, balik kayo sa spot. Pasok kayo namatay. Pasok kayo namatay. Pasok kayo. Brad, uy, try na kayo. Tulala kayo din. 3, 2, 1, balik spot, boy, balik spot. Piti kayo mage, pasaya sa labit niya ako. Pasok kayo namatay. Mage. 3, ito lang. Hindi na 2, makro mo, ay may pitik. 1, harap Phoenix, boy, harap MP, harap red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, malag. Sama, harap red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Balik spot, boy, pasok kayo, harap 5, harap red 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, balik spot, boy, boy pa, red 1. Up, pasok kayo naman tayo ito. Up, sa pa, 3, up, 4, up, 5, up, sa pa, harap, red 1. Up, palag 2, up, 3, up, 4, up, wala mo na mapasok, boy. Labas yung mga nasa loob, labas. Ang bibling. Pupong ina. Sabi ko sakit, boy. Pati Serpent Venom, meron ng puta. Yung nag-iisip yung spots ko, nasa kayo. Ano mo na to, dito Sky, over the top to. Isulin dyan ka na, wala pa. Tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, dilog muna, 4. Ilang muna na sila yun, no? 2, 24, ready 1, up. 8, 2, 1, abante na boy, abante. Rap, ready 1, up. 2, up. 3, tagos, 4, up. Artenters, 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Pala, harap likod, sa pa, harap likod, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up, lana, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, lana. Lana pa pasok boy. Tapakay. Nangyari kay Mark, Tapakay. Tapak mo na L boy, labas mo na yung nasa loob boy, labas. Ay, last trader party pa. Tapakay. 3, 2, 1, pasok kayo. Pasok. 6, M8, 5, pakanan, 4, tara kanan, 3, 2, kanan, harap, red 1, up, 2, up, 3, harap, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, harap likod, sa harap likod, balikan nyo ng buhay, red 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Boss. Ang Xavier, FB ang puta. Kasi sa brother, boy. Sa likod, burak na duwan. Up, 2, up, 3. Patay tuloy ako. 4, up, 5, up. Dito lang, boy, dito lang. Pati SB nga. Sige. Diyan na yung MP ah. Pati ano. SB, DMA, pabi ako, 3, pabi L. 2, 1, tara boy, balik na, pel. Harapan nyo yung L boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, lubog 4, up, lubog 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11. Bilog lang kayo boy, Bilog pa. Bilog lang boy. Balik kayo bilog. Ay, last to. Ay, wala na akong, ano ko, SU ah. Arte ko, wala na akong SU. O, balik na boy, balik sa spot boy, balik spot. Balik spot, harap, ready 1. Up,
Go. Up, 3. Up, 4. 3, 2, 1. Harap likod, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Palag. Harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, palag. Unlist na yun. Go. Saan papasok boy? Party ko wala nang SU ah. Tapakel. Wala nang SU boy ah. Tapakel. L. Ako, dinat ko lang iba yung SU yata. 3, 2, 1, pasok L. Kasi SU na to boy. Ako na chips. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, lubog na boy, lubog na, harap, ready 1. Up, lubog, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, 8. Up, 9. Up, palag. Sapa, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Okay, hindi na mo. Matay. Balik spot boy, balik spot. Marami pa kayo, balik spot boy, pasok kayo namatay. Ako, wala na kayo shoot eh. Pumasok Arpin third ha. Harapan nyo lang. Wala tayo issue guys ha, wala akong issue. Burata. Burata. 3, 2, 1, karapilok, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, blue wave boy, naki-ew. Hindi ka titigilan boy. Next pa, patras, below, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Palag, 7. Up, sapa, harap, ready 1. Up, wala papasok, labas, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Ako na papasok boy, tapakel. Tapak mid. Ulat nga yun. And 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. May netas na lang ang diglis. Tingnan. Elevated, tsaka yan. Nanggay level, pre. Across. 3, 2, 1, tara baba. 9 minutes na lang ba? Pasok sa level nila. Kung alam niyo yung ibig sabihin ni Garb nun, magpa-level Ano na. boy, fail. Level mamaya. Lang, boy, wala mo na angat. Silang baba lang. Hindi kayo mate. Kami na iiwan, no? Okay, mate. 3, 2, 1, akit boy. Akit. Buka kayo sa taas, ha? Nasa kaliwang akit boy. Akit ka nga. Kanan. Kanan, dito akit kanan, boy. Kanan. 3, 2, 1, lubugin nyo to, boy. Lubugin nyo, harap, ready 1. Up, 2. Open ka sa dulo sa harap. 3, up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, 8. Up, 9. Up, taas lang, taas. Harap, P. Harap, ready 1. Oh, Up, Asen. 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, okay boy, tapang mid. Lagi pa kayo boy, huwag yung babae boy. Close ko lang ang dalawang dito eh. Tapang mid. Tigasan nyo ang pagmumukha nyo. Tara boy, lumayo na yung top 10. Kailan ba kayo nag-round? Tapang mid. Kailan nag-aatawa? Ako Mid. galit ako sa kupal na to. Mid. Tangkina nga ako. Dalaw na sa postal mid. Mid. 3, 2, 1, pasok pa mid. Okay, mid. Alam boy, wala na pala akong back boy. Tangkina mo. Tapos naman mga 3. 2, 1, baba. Hindi nyo muna boy, hindi ka natanggal dyan. Hindi na, bago yung kayanin, pre. Gabi-gabi na Hindi natin pa yung kilala yung lalaban. mga ano ha. Mga naka-EBay ha. Lower L lang, lower L. Taas sila. Tataas oh, kita mo ayun oh. Tatalo sa bangin oh. Ito ka na, kaya. Pakanan tayo boy, pakanan. Kanan. Cut nyo nga yan boy.
Kanan lang. Kaya, taka. Ito ay hindi para sa mahina ang loob. Kahit di ka magdasali, magpupong lumuhod. Dadapalang kung puro hangin naman ng katawan. Lalo na kung madiskarte ang iyong kalaban. Kahit anong lakas, palagi merong mas. Kapapangan may ligas, ganyan sarang Pinas. Up, 5, up, 8, up, harap, sapa, pini, LP, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, harap, sapa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, wala mo na mapasok boy, labas na boy, labas na L, tapak mid, labas na L, tapak mid, Napatay pa. Wow. tapak mid, mid, lang boy, mid, tapak lang boy, 3, 2, pasok mid, pasok. Hindi ka academic. 3, 2, 1, baba na kayo boy, baba, 5 minutes na lang boy. Carpenters nasa kanan pre ha. Galing sa kanan. Kanan boy, kanan. Kanan, dito boy, kanan. Sama ko boy. Kanan boy. Kanan. 3, 2, 1, dito boy. Sa akin boy, umaharapan yun boy. Mauubos tayo dyan. 5 minutes na lang. Ano sila, hindi na tatapos. 3, 2, 1, kaliwa. Harapan itong ano boy. Itong hero boy. Pamit. Nawala. Ito. Kaya ito boy. Balik. Dito, wala na ngayon. Hindi ako tinamaan. Dito lang. Sigma chips. Hoy, papitik! Ang damot mo naman si MH eh. Dalang boy. 3, 2, 1, sama boy. Sapat. Kanan boy, kanan. Yung Goki, palgong. Kanan. Dito pa rin display. Dito, nakatapa lang ako kasi punero dun. Kaya 3, baba, 2, 1, dito boy. Dito. Sunod sa amin. Dalang boy, hindi masyado sumugod boy. Wala mo na masyado malikot boy. Ikaw. Tigat. Bigay mo nga to, isubihin mo nga to. Ito kills boy, 3, 2, harap kanan boy, palagan nyo pa nga sa mga burat boy. Bunin sa mga burat boy. Oh, back na. Balik. Kaliwa. Dito lang, gitna. MPL Phoenix R. Okay, dito lang. Pag sinugod tayo boy, atras tayo, paakyat boy. Likod yun ah, dito yun ah, dito ah. Dito akyat boy, dito sa macro, akyat boy, bago ka kayo akyat. Kaya wala pa boy. Yan na, Phoenix. Atras. Chok nyo boy, harap, ready 1. Up, 2, up, Layo ng 3, bok, up, putang 4, up, 5, up, okay, up. boy. XP na boy, tapakar. XP na, tapakar. Ilang baki yun, tre. Sobrang batik mo naman. Tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. Maximers nyo lang yun. Long range ng skill. Lang boy. Sige, mate. 3, 2, 1, tara baba. Kaliwa kayo dumaan boy, kaliwa. Tingnan nyo na yung image naglalakad boy. Baba. Tek mga burn ko nag-ano. Tara. Kaya yung maburat. Dito lang. Atas ko yung boy. Nasa kanan yung Phoenix boy. Carpenters, kaliwa.
Eh, tara, dito kayo boy, huwag niyo masyadong lapitan boy. Papatay niyo 43 boy. Sa inyo nga itong mga ano boy? Sa inyo itong mga to? Ito, ano Inyo, ba boy. SP? Magagawa Sa inyo, ka ng dito mga lang, dito lang, dito lang, dito lang. 3, 2, 1, kaliwa, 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 sunod sa akin boy, kaliwa, kaliwa, pakaliwa. Kung CD Kaliwa, ka? ito lang, gitna lang boy, gitna lang. Gitna lang, 3, 2, 1, Ako na. Google Page, sarap, Raduan. Up. Balik, balik na, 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 dito, dito, sa macro ko boy. Balik, macro ko boy, balik, macro, macro. Macro, Ikaw muna natin, limit mga naglalakad boy. Nasa likod natin ah. Likod natin tuloy ah. Burat. Harapan nyo nga yung mga burat boy. Gulapitan! Lapitan boy, harapan nyo lang boy. Putang ina mo. Ruwa, pakanan, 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 patayin nyo itong mga to, pakanan nito, Raduan. Nagsisisyo ka lang Up. yan eh. Dito lang, back na boy, back na boy, back na, back na, back na, back na. Huwag kayong patira sa beach boy. Huwag kayong patira sa beach. Atras, atras dito boy, tingin sa macro boy, tingin sa macro. Dito ang burat, Raduan. Up, to, up, gayaan sila. Atras, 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 atras. Seconds na. Lang, lang, baba lang boy. Dikit na, dikit na. Bilang. Oh, atras, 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 atras. Uy, atras kayo, bilang. Malaki pa yan. Malaki pa. 3, 2, 1, bugaw nga kaliwa, kaliwa, pakaliwa, pakaliwa, pakaliwa. Ito, harapan nyo, harap, Raduan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, atras, atras na. Atras, harap, MP, harap, siege, Raduan. Up, 2, up, 3, siege, 4, up, 5. Bugawin nyo lang, bugawin nyo. Bugawin nyo, bugawin nyo. Okay, ayun, nakuha pa ng PS ko. Putang ina. Pilipin. Gago, nilubog nyo masyado, boy. Okay lang yun, boy, kayo naman eh. Ay, boy. Kasi nyo, nilubogin, boy eh. Nilubog nyo masyado, boy. Ang daming tulala sa Phoenix, boy. Wala na marami daw dito, Sky. Nice. Tigat, boy. Na kaya? Dito ka na sumali sa party namin. Babaliw na yan, Tito Sky. Dito ka na naman pumayag. Huwag na ilaban yung top 1. Putangin lang yan. O yun. Tingnan mo pa rin yung top 2 bago i-contest mo ng gamit kayo. Ano na yan? Hindi, sure na yung top 2. Hindi na